t'inquiète pas, ok? Je viens de discuter avec les membres de l'équipage. Ça va le faire, fils. On va pas tous s'en sortir, j'en suis sûr. Mais non, ne t'en fais pas. Bon, je rejoins l'équipage à l'avant pour les aider. Non, papa, fais pas ça, je veux pas te perdre. Ne t'inquiète pas. Je ferai en sorte que notre lignée familiale ne s'éteigne pas. Je t'aime, papa. Bonjour à tous, c'est le commandant de bord qui vous parle. Je suis actuellement sur un canot de sauvetage en pleine mer avec quelques survivants. Nous allons chercher les secours au plus vite, surtout ne bougez pas et ne paniquez pas.